Дика хила хьан, Дела реза хила хьуна, ахь тхо тӀекхайкхина хӀара интервьюне. Цхьа шо хан хӀета а гергара вайшиъ хӀара болх болабан лууш, Дала пурба ца луш, Делан къинхетам цу хене йили. АлхьамдулиллахӀ, Дала пурба дала. ХӀинца вай махкахошна, суна хьайгара хьал де хоуьйтуш, цигахь долуш долу, Иорданехь долуш долу хьал де довзуьйтуш, тӀаккха дайша лелийнарг довзуьйтуш, Дала мукъалахь хӀара беркате болх дӀахьор-кх вайшимма. Цкъа уггар хьалха шайн хӀокху Нохчийчохь орам тенгара бу, дӀабахар а муха нисделла, долуш дерг дайша лелийначу тӀера дӀадоладер-кх вайшиммо. Дийцахьа, массарна а довзуьйтуш. Дера дика хила шу массерий, хьоме йижарий, вежарий. Сан цӀе Ӏалия ю, 12 ю со Кела. Тайпана Кело ю. Иорданехь Ӏаш яра со, хӀинца 4 шо хилла со юхаерзина, Майкобехь ю со хӀинца Адыге республике. Сан деда, башха кхин гергара нах цӀе ца вогӀу, ша нохчашций хьавеана цхьа боху хилла, полк олий вай, мухӀажирш. Цаьрца араваьлла, гергара нах декхар деш хилла цуьнга, ма гӀахьара хьо бохуш. ТӀаккха дош дала ваьлла ша, ца вахча йиш яц шайн аьлла, цаьрца араваьлла кхин иштта Делан хӀуманаш ду-кх уьш. Шина шарахь, кхаа шарахь Ӏийна боху дийцарехь, иштта информаци стаг хьакхаьчча некъахь. Атта хилла царна некъ хедош, дуьхьал болуш нах хилла, хӀума лачкъорг хилла, кхин хилла. Баккхийчара дийцина сан дега, хьан да и полк Ӏалашйеш хьалха а волий, иштта тӀе мел вогӀучун тӀулгаш бетташ варг хилла, тепаш етташ варг хилла, иштта царна дуьхьал тепаш етташ. Иштта и полк Ӏалашйина, цуьнца накъостий хилла. Иштта хьакхаьчча уьш Урдуне. ТӀаккха юха, хӀинца шуна хууш хир ду и, Урдунехь а, кхаа-йиъ юьртахь а бекъина бу нохчий Ӏаш меттигаш ю, городаш. Заркъа ю, тӀаккха Сувайлахь ю, тӀаккха Тухне и жима юрт ю, тӀаккха Азракъ ю. Иштта шайна мичахь бегӀийр хир дара тӀе, мичахь хиш долу меттиг, шовданаш долу меттиг, латта бегӀийр долу, шайн бежнаш леладе а, хӀума е, кӀаде, кхидерг иштта. Цара атта тӀе хьегна, цара хала хьегна. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, цхьацца иштта халонаш хуьлура, царна Ӏарбойн нахана юккъе, хӀетта баккхийчара дӀалистина, барт цхьаъ бина, хӀинца со вежарий санна Ӏаш ду-кх Иордане. Нохчийчохь хилла юй хьо, Ӏалия? Со шозза яхара Нохчийчу. Ткъа 2018-чу шарахь яхара со, июнехь. Юха цхьа шо даьлча, юха яхара со. Сан гергара наха, кхул хьалха 29 шо, 30 шо хьалха, тхан де агӀон, де махчой. Иордане богӀуш бедаш хьажойтий, иштта ца дахьа Иорданехь. Сацам ма хуьлура церан. ТӀаккха иштта сан гергара нах бовзар тхуна, сан деда махчой, сан де махчой. Юха и тӀом хӀума а баьлла, халонаш хилла церан хьалха нахегахь. Карахь мобайлаш ма яцара хӀинца санна, и тел долу телефон бан яцара, и церан цӀенош хӀума бомбано охьа а даийтина. Кхин телефонаш йоцуш, зӀенаш йоцуш, иштта дисира тхо церан хӀун хилла ца хаьаш. ТӀаккха юха Делан къинхетамца кхо шо хьалха со хӀокху Майкобе еача, Сайид Муса-Хьаьжи олуш цхьа яздархо ву нохчий хӀокху Майкобе Ӏаш. И бахьана долуш цо гӀо дина, Дела реза хила цунна, иштта тӀаккха юха карийра суна ден гергара нах. ТӀаккха иштта ша Майкобе беара цхьа. Юха со яхара, ас хьоьга ма-аллара, шозза, Дала лаахь, хӀинца хӀокху ахтехь юха яха дагахь ю. Дала мукъалахь. ХӀинца дийцахьа, баккхийчара хӀокху ДегӀастанах лаьцна, Нохчийчух лаьцна хӀун дуьйцура шуьга? ХӀун Ӏалашде олура? Деза хӀун дара царна хӀокху цӀенца доьзна дерг? Со хан зима яц, со кегий долуш хенахь, и цӀахь Ӏарбой дош олахь со, нохчийн мотт ца бийцар. ТӀаккха цхьабарш иштта школе хӀума бахча а тислора Ӏарбийн маттахь, и маьӀнаш дало ца хаьаш наггахь. ТӀаккха учительс олу, иштта хӀунда бийцу аша и Ӏарбойн мотт, иштта тамашийна олий. ТӀаккха юха и чӀогӀа и нохчийн гӀиллакхаш воккхачарна сий дар, некъахь цхьана Ӏан хиъна валахь а, воккханиг чекхваьлча массо а хьалагӀоттура. ТӀаккха и мотт чӀогӀа, и гӀиллакхаш чӀогӀа лелора хьалха. Бакъдерг аьлча, и нохчийн мотт жимма Ӏарбийн дешнаш юкъадоккхуш, иштта и хала хета суна. Ас цкъа статья язйира, иштта и вай нохчийн мотт иштта цӀена бийцахьара, иштта кхидолу дешнаш юкъа ца тухуш бохуш. ТӀаккха юха кхин хӀун ала лаьа хьуна, кхин хӀун хатта лаьа хьуна нохчий? Къаьсттина хьуна хазделларг хӀун дара Нохчийчу хьо еача, дуьххьара хьуна яйча хӀара? Валлахи, и дог иштта детталуш, и кийра арадолуш лаьттара сан. ЧӀогӀа хазахеташ, чӀогӀа сацадиснера сан, бакъдерг деза хьуна. Хьалха со кегий долуш а чӀогӀа и гуттара и ДегӀастан, и багара ца йоккхуш, гуттара и ДегӀастан хьехош. Аса баха атто хьалха ма ца хуьлура, тӀаккха юха цхьа 40 шо хьалха иштта жимма некъаш шарбаьлла вогӀург ведара, хьеший богӀура сайга. ТӀаккха иштта дог паргӀатделира тхан. Амма цкъа йицна ца елла ДегӀастан, йицлур яц. Дай мохк бицлуш ца хуьлу. Кхидолчу, хӀинца вай махкал арахьа, Европа агӀорхьа дӀабаханчий шайн ишколаш хӀума хуьлу-кх бераш мотт, гӀиллакх диц ца далийта бохуш. ТӀаккха цу агӀорхьа ярий иштта шайн цхьаьнакхетийла а, я цхьа Ӏедал чотехь йоцуш ишколаш, цхьамма биц ца балийташ хьоьхуш язъяр агӀо хуьйла, и литература хуьйла? Нохчий клуб, комитеташ иштта ма яй вайн Иорданехь. Цара нохчий йоза Ӏамада а, иштта язда а, и хьехаш ас тоххара, ас хьалха иштта Ӏамийна, жима яра со оцу хенахь. И ледарло ца лело цара, алхьамдулиллахӀ, лаьачунна мотт бицлур бац. Ша меттахъхьа веза, ша цхьа хӀума дан деза, ша бахьанаш лело деза. ТӀаккха хьуна санна хьан ойланаш ятар бохуш, нах а карор бу хьуна, хьоьца гӀо дан а, хьоьца лела нах карор бу хьуна. Иштта ледар Ӏийча, WhatsApp чу хьегаш, Instagram чу хьегаш, и хаа иша, шайн пайда бола хӀума лело деза адамо. Уггар хьалха ненан мотт биц ца бар. ХӀинца хьо цӀахь болчуьрций зӀе хьаьнца хуьлу хьан? Яздархошца, кхиболчу Ӏилманашца цхьаьнца зӀе юй хьан цӀахь болчий? ХӀинца статьяш хӀума язйина аьлла элира-кх ахь. Нохчий газеташка, журналашка хӀума дӀалой ахь, язйой? Ши-шозза статья яхьийтира ас Даймохк. ТӀаккха юха цхьа ворхӀ шо хьалха. Иштта аса, Ӏабдулхьамид Бакир хьуна вовзаш хир ву, нохчий мотт лело цо, яздархо ву. Аса цо цхьаьна барт бина, жайна арахӀиттира, нохчий кицанаш, нохчех лаьцна, иштта байташ, иштта хӀуманаш хьехаш нахана. ХӀара гур делахь хӀара ду-кх хӀара хьуна. Машалла. Камера тӀе дехьа. ТӀаккха юха шозза статья язйира ас Даймохк тӀе. ТӀаккха юха цхьа хӀинца хӀокху Майкобе да, иштта кешамаш хӀума беш, иштта зума хийра елла со, амма хӀинца юха сан кортехь дуккха хӀуманаш ду иштта, статьяш язйийр ю ас Далла, ахь юха нохчий маттахь и шера иштта яздан хаа ма еза. ТӀехвала веза, хаа еза. И нисдан гӀерташ ю-кх со, иншааллахӀ. ХӀинца ас сен терго йина хаьий хьуна, цигара схьабаьхкинчаьргара ас дукха мацца пайда оьцу. ХӀо цӀахь лелош доцуш долу дешнаш дуй, масала, варени хийла, и компот хуьйла и бохуш долу дешнаш хӀо цӀахь хӀинца кхечу агӀор олу. Цигара схьабаьхкинчара ма-ярра хӀинца лелош ю-кх оха цигахь, и цӀераш лелайо оха бохуша, и цӀераш дӀаязйина, дукха пайда оьцу ас царах. Гуьржийн махке дӀабахана нохчаша шайн мотт ма ца биццийний, Ӏарбойн махка а, туркойн махка а дӀабаханчара. Цаьргара пайда оьцу. ХӀинца иштта и дӀадовлуш долу дешнаш дуй, шуна-м шайн лелош иштта тамашийна хетар дац, и делахь хьо цӀахь болчий, вода бохург а оьрсийн матте дирзина Ӏаш долчу тхуна а тамаше ду и дешнаш дуй, хӀинца аша хьахийча, аша Ӏалашдина дешнаш. Царна тӀехь фольклор дӀаяздар тӀехь аьлла-кх иза, и болх бой ахь баккхийчаьргара, дешнаш дӀаяздеш, уьш вовшахдохуш. Цуьнан а дош-м арахецча мел дика хир дара. И хӀинца и Ӏадбитина юкъара дӀадаьлла дешнаш, уьш юхадало цхьа тема хила еза, иштта гуллам хилла, хӀоранно шайн кхочург деш, иштта де гергара нах, вай сан гергара нах, сан ДегӀастан яхча ора. И шира дешнаш юха керла даьккхина-кх ахь суна, иштта суна дицделла дешнаш ма ду. Иштта, тӀаккха юха цунах лаьцна ас ойла йира. Цхьацца хӀуманаш ас иштта тӀе мел кхочу а яздеш, яздеш, хӀинца Facebook тӀехь дуккха нохчийн пейджаш ю. Хатта лаьачо, и мотт дика хаьачаьрга хаттарш ду. ХӀара муха олу вай маттахь? ХӀоранно шайна хеттарг олу, хӀокхо нийса до, гӀалат делахь иштта. ТӀаккха цара олург а дӀаяздо цхьана тетрадь тӀе. Иштта юха тӀедогӀучу Дала халахь, юха цхьа жайна арахецар дара аьлла те дагахь. Дала мукъалахь, Дала аьтту бойла хьан цу тӀе. ТӀаккха хьан хан дукха йойур яц, аса тӀаьххьара цхьа хаттар ду хьуна. ХӀинца Нохчийчохь Ӏаш болчаьрга хьайгара хӀун хьоьхур дара ахь? ХӀун луур дара хьуна? Уггар са дог Ӏовжош дерг и нохчийн мотт гӀелбалар. И нохчийн мотт юха Ӏалаш бе цуьнан сий де, дин де, и санна мотт барт бац цуьнан дуьне тӀе. Иштта даггара боху ас. И мотт Ӏалаш бе, тӀаккха и гӀиллакхаш диц ма де, иштта мерза цхьана тайпанаш ма хесте. Иштта и аьлла а дара суна. Дела реза хуьлда хьуна. Нагахь санна хӀара вай аьтту хилахь, Дала пурба лахь, хӀара видео YouTube чохь хилахь, хьоьга хеттарш хир ду хьуна цхьаболчийн. Жоьпаш лур ду-кх ахь царна, хьоьга ладоьгӀна Ӏаш болчийн. Иншаллах, кийча. Кийча ю-кх со, иншаллах. Хьуна Дела реза хуьлда. ЧӀогӀа хазахетий суна хьоьца хӀокху къамел деш. Дала Ӏалашдойла шу, везан Дела. Мерза салам-маршалла ду-кх шуьга массаьрга а тхоьгара. Дела реза хуьлда шуна. Ӏадика йойла. Ӏадика далийла.